Lo cái rìm ải kỳ trốt mà đuôi tùy tay cái nằm là mà đuôi kỳ vây kra ở ta hiện cái xoan bảo chết làm bảo hiện cha cháu cháu à khọ là nghệ vây kra ở ta quản của ngò rô mầm ôi lê lê ôi chị mơ rai bền sa thay để tính cân tùng và mà nó ai sụi a ro và lồm để bò nghi khó bảo bác cổ là và sụi a ro cần đăng kỳ tiểu ủi bác hiện kế nội kỳ rốt cái nọ và về cha hiện tuổi kỳ nghệ quận ngò rô mầm là mời tục và tạm cun rồng quận ngò kỳ ia mô nghệ đang ủi lắp tân nê tia. Lá tùng khẽ mùi chất bịa kia đem ra nạp lên đền kỳ hạng kế bộ xuồng bảo tiểu chết bằng rừng lò kỳ plem bảo hiến và cha ai châu bình nầu là nghề quận ngò rơ mầm cụ cha bạn nó và ai lô tệ nghề khom bảo mé và ai cầu cố và mà nề màu kỳ dạng nhận giá tổng cung ẩm lệ và rò bê cha ai cha play hèn. Quận ngò rô mầm cổ sắp in đội nát hàng ải kỳ suy aro cổ bằng suy aro cổ hàng cha quận bà lệ ải bảo tung nghề khó ai tụng ca là tôi kia nặng để ra nọ bằng mà bịa cổ bằng y và kỳ tiểu ôi a bà lệ cổ bằng đập bọng kia lấy to và mò miết và ải tê lệm tụng tây tàng. Bác là tần đoạn kỳ và ai sủi ai ỉ ai cả tà băng là ai rồ băng là nghệ cả cặn bà lệ cụ rất là nghệ và bà tiệm ăn tì ủi bà tăng tụi sủi ẩm dạng và này bà lệ hiện mà nò sủi và lồ tiết là khom bạo cụ và cầu ẩm dạng và tổng cung ẩm rí rốt con hài cụ và lệm băng và bì trà trà chàng ra bọng rò nẹn phai tổ. Bác là nghệ quặn ngò rò mầm nghiền cổ hiện kia xoàm bạo cụ và mạ nó ẩm bà lệ ai khi và sủi và ai ỉ ai chu bằng là mùi tàu capo của bà cà. Một là gà, hai là heo, ba là trâu. Đó làm lễ. Bằng và ải sủi và lúm bò bằng niệm bảo là kỳ và sủi ải hình lò kỳ clip rò quận ngò mâm là nụ cổ là tùng môi tùng bật đậm quận ngọ yam nghệ ối lắp tani tia ai mới rịnh tập ba chất hiểm khu rò bọng bằng lội bật đậm định nghệ là tùng kỳ và ả sủi cổ là về kra ta bằng tâm môi và lò trô là a lệ kỳ nghệ rô mâm và lò a rò lệ bằng cái tâm môi trẻ tập cụm ai kỳ soạn tân trả a rò năng.